þrjú bankana, engu stóli. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það er ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum hérna. Þú veist ég búin að fá mér í glasi í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, það var ekki að gera ekki lítil saklaus borgleikur. Amman. Rík, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Þessi springi ekki að fyrir drepa þig, það ger ég það sjálf. Nefnum þú grjót, stein, nögl, allt í kjafti. Sét ára hvarni. This is fun. Þú brustu með puttan. Máta eiga þennan. Do you have a question about tomorrow's plan? Is there something that is not clear about it? Eila bara allt.